La Minthang sits alone on the bench. The sky above is painted with fading light, much like his fading hope. He stares into nothing. But inside, everything stirs. O, kagel a, kangaito a kahile, thingphung bang bep kahin, apah chu la pah ngal a, agal a kimu lou. Mihon kapah hoi amu nan, ahinla kaga ane thei poi. Kanu kapa jeng jong akipan ding jeng cha jong boldoh jou louvin hinkho kamangin. Kum 39 jen hinkho mang ta jongleng, o, lhinglel lhasam tah mihem khat kahi ti kakihetdoh tan ahi. Golpa, ipi dinga lunglha tah a na um kit hitam? Ahipoi golpa, kei hi maljin maimai bep in hinkho kamangin, kanu kapa jong tuni chan geiyin hitihin kakoi jingin ahi. In hoi in pha jong neilou, sum sanna jong duhdah a neilou, hitia hinkho kaman jing chu golpa. Tuni chan geiya kanu kapan eivah nalai, kei jong in amani kavah jo tah sanga. As golpa, tahsa langa jong, lhagao lama jong, lunggel lama jong, inu ipa nangin phatecha navetsui a nahepi hi alhingset in kalan ahi. Sum le pai tamtah tah napeh a, in thupi tah tah nachensah sanga, lungthim a kona ngailutna a nanu napa nasasah kiti hi thil dang jouse sanga mantam jon kagel in ahi, golpa, lunglha hih beh in. Kachapa, lungkham hih in, Pathen in nalungthim dinmun ahenai. Nangin napa toh kei hi neilungset lhonin neihebol jing nai. Heno, vetsui maimai chu alhing jou pon ahi. Nangni dingin in hoi in pha jong kasahpeh jou pon. Kapa jan tengle dammo jal khun chunga akhut teng jongle iman kapanpi thei pon, ima kalo thei poi. Ichan geiya lhasam lhinglel chapa nanei lhon hitam? O Pakai, panna beitah hinkho bangin kakigel tai. Ahina ding dola hidoh joulou, aphah ding chan pha joulou chapa bangin kakigel tan ahi. Ahinlah tuni chan geiyin Pakai nangman neimangcha thei e ti hi katahsan e. Iti hinkho kaman a, iti kadindoh thei dem ti chu neihil in O Pakai, lungset tah in. That night, no angel came down. No light filled the room. But La Minthang felt a small warmth inside, a whisper in his soul, "You are not forgotten. You are not fruitless. I see your tears. And I count them as seeds." O nao Lalminthang, gaso hinkho kiti hi apetpet na akimlou jong umin, hijeh a chu thohhat ding ahi. Thingphung abang khat khu agava umin, agagei ume. Gagei ta jongle miho dingin lim apeh in ahi. Chutengle ana do jong khu manchah pha asoh in ahi. Hichun tua hi naga jeng lou vanga phat khat le nahung ga thei ahi ti pa hi tahsan ti hi kasei nom ahi. Ahinla pastor pa, kanu kapa hitia noma jong mi banga hinkho kamansah joulou jeh hin Pathen jong ei oimo lheh inte tin kagel in ahi. Ahipoi, ahipoi Lalminthang. Tua gaso lou banga hinkho naman vanga hi phat khat le nahung ga kit thei ahi ti vang natahsan angai e. Tua hitobang dinmuna nadin jeh a Pathen in napam paipon, mi manlu lou jong nahipon ahi. Phat khat le nahung ga kit thei ti pa vang hin katahsan sah nom in ahi. Ajeh chu Pathen in sum le pai tamtah tah in avepon, building tamtah tah in avepon, ahinla kitah tah a hinkho mang ho chu avet ahi e, nao. Tu dinmun a hi nang hi huipi gopi lah a nadin tobang ahi. O, tua pat a kagel ding khat chu ipi ham tile, ga lou dinga hung pah thingphung chu kahipoi. Tua hi apah jing lai thingphung chu kahi. Chuteng le thingphung khu apah jong khu athupi e ti hi kageldoh tai. Ajeh chu thingphung khat chu apah ahile hung ga teh ding ahi ti chu photchetna khat aumin ahi. Praise the Lord. Tua pat a hi kinem tah a hinkho kaman ding, kanu kapa hihen lang, ka insung mi hijongle, kanam sung hijongle, houbung sung hijongle, Pathen loupina a hinkho kaman ding, ga neitah a hinkho kaman ding ahi ti hi Pathen a dinga kakigel lhahna khat ahitai. In God's garden, every tree has a purpose. Some bloom early, some bloom late, and some bloom quietly, just enough to bring hope to others.